Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Уҭарԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Имҩаду амашьынарныҟәцара, Мрагыларатәи афронт ашьҭақәа рыла. Аԥсны ачемпионат анаҩстәи атур аихшьалақәа. Иласу атлетика апроблемақәа. Аҳәынҵәа, агәаҩарақәа, аӡмахқәа рҭысра, абарҭқәа зегь бзиа избо рзы ҳтәылаҿы иаԥҵан автоклуб. Уи ахаҭарнакцәа лассы-лассы еиуеиԥшым аицлабрақәеи аныҟәарақәеи еиҿыркаауеит. Аџьипинг иазҿлымҳау ауааԥсыра дрыцны 12 сааҭ амҩа данын ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Лара лабҿаба илбеит ари ахкы иамоу аҷыдарақәа. Аинтерес шәызцәырҵыр, шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Аџьипинг имҩаду екстремалтә спорт хкқәа иреиуоуп. Аџьипқәа рыла амҩа бааԥсқәа рхысра ауп уи хықәкыс иамоу. Даҽа ганкахьала аџьипинг аԥсшьареи атуризми рзы ихымԥадатәиуп. Арҭ амашьынақәа рекипажқәа ҩыџьа рыла ишьақәгылоуп, аӡә аԥсҟы зқәу, егьи амҩа дықәызҵо. Аџьипинг амҩаԥгаразы еиҳа ианалоит ашьхареи амардара мҩақәеи. Аԥсны аџьипинг арҿиареи уи иаларҵәареи напхгара азиуеит Сергеи Никитченко. Иара ҳтәылаҿы еиҿкааны имоуп имҩаду «Аԥсны» захьӡу автоклуб. Аԥсны аџьипинг анцәырҵ нахыс есааира аҳәаақәа арҭбаауа иалагеит, уи аҿлымҳаҩцәагьы рхыԥхьаӡара еизҳауеит есышықәса. Аџьипинг амҩаԥгаразы Аԥсны имаҷым ари аспорт хкы ианаало аҭыԥ ҷыдақәа. Иара убас иактиву аԥсшьара зхы алазырхәо ауааԥсыра рыбжьара аџьипинг еиҳа ахархәара иуа иалагеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Уажәы аџьипинг алахәылаҩцәа хықәкыс ирыман Аҟәа ахақәиҭтәраан Аԥсны мраҭашәаратәи афронт аибашьцәа знысыз амҩа аԥшыхәратә експедициа аҳасабала анысра. Аҟәа ахақәиҭра ашьҭахьынтә амашьынарныҟәцаҩцәа дәықәлеит Каманҟа, анаҩс Шубараҟа, уахьынтә Анхәаҟа. Иҳаҩсыз ашықәсаз акәзар, дара Анхәантә Шубараҟа, анаҩс Каманҟа иган рымҩа. Автоклуб аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны аиааира амш иазкны аџьипинг азы аусмҩаԥгатәқәа ҩба реиҿкаара. Уи мраҭашәаратәи, мрагыларатәи афронтқәа иахьрыҵаркуа аҭыԥқәа рҿы имҩаԥгахоит. Автоклуб ахаҭарнакцәеи аџьипинг азҿлымҳаҩцәеи идәықәлеит аԥхьаҟа Аҭран мҩала, анаҩс амҩа аҽаԥсахуеит, есааира иуадаҩхо иалагеит. Ааԥын аизара ҳтәылаҟны аџьипинг азы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит. Аџьипинг акәзар, 2015 шықәса инаркны Аԥсны аҿиара иуеит. Уажәы жәмашьынак рныҟәцаҩцәа ирымоуп алшара 40 километра аҟәаԥа-ҿаԥара, аӡиасқәа, ажәакала, амҩа бааԥсқәа рхысра. Амҩа ахьыџьбароу азы амашьынақәа еиқәышәшәа иҟазароуп, аӡмах дуқәеи аҳәынҵәақәеи амҩаҿ ирԥыло еиуеиԥшым аԥынгылақәа ирзыхиазароуп. Дара зегьы хықәкыс ирымоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы ақәызҵаз аҵеицәа ирызкны игылоу Анхәатәи абаҟа аҿаԥхьанӡа анеироуп. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩ хада автоклуб «Имҩаду Аԥсны» анапхгаҩы Сергеи Никитченко иҳәеит имҩаԥгаз аԥшыхәратә експедициа алахәылаҩцәа маҷымкәа ишаднаԥхьалаз, змашьынақәа еиқәшәамыз, мап шырцәаҳкызгьы, уеизгьы зхы алазырхәыз жәмашьынак ҟалеит ҳәа. Направлений наших мероприятий это Сгәы иаанагоит, ҳтәылаҿы ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара хымԥадатәиуп. Араҟа аџьипинг азҿлымҳаҩцәа маҷым, еиҳарак аҿар роуп уи иадҵаалогьы. Ари аспорт хкы ус унадыххыланы уазнеир ҟалом. Раԥхьаӡа маҷк амҩақәа ҭуҵаароуп. Ҳтәылаҿы уи амҩаԥгаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит. Уажәы ҳамҩа хоуп Анхәаҟа. Ҳазааигәахацыԥхьаӡа амҩа еиҳа ицәгьахоит. Ҳмашьынарныҟәцаҩцәагьы ауадаҩрақәа рзыԥшуп раԥхьаҟа, аха рхықәкы нарыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Анхәантәи Каманҟа ҳаазар, уажәы Каманынтәи уахь ҳамҩа хоуп. 15 километр рышьҭахьҟа иаанрыжьхьеит амашьынарныҟәцаҩцәа, даҽа 25 рзыԥшуп раԥхьаҟа. Аха зегь раасҭа аинтерес змоу анаҩс амҩа аҭагылазаашьоуп, уи зеиԥшроу макьана маӡоуп дара рзы. Амҩа цқьоуп, амашьына бзианы иҟазар, уцоит. Уажә 15 километр аҟара ҳахысхьеит, иҵегь, бысҟак иҳангьы иаазар акәхап. Абар иааины иаарыдгылеит амашьынарныҟәцаҩцәа зхысра уадаҩу аӡмахқәа. Амашьынақәа кыдхало иалагеит, аамҭагьы нықәҳа ицон, аха аԥсҭха зқәу ишырҳәо ала, амҩа бааԥсқәа рхысра дара рзы еиҳа аинтерес аҵоуп. Ераст Квираиа ҳтәылаҿы имҩаԥырго аицлабрақәа бжьаижьуам, ари аспорт хкы игәы азыбылуеит. Изыхиаз жәымбои, абраҵәҟьа амашьына дуқәа ныҟәоит еснагь, убри азыҳәан акалиа дуны иржит. Ҳа ҳмашьына хәыҷқәа рзыҳәан хәыҷык ицәыцәгьан, аха хәыҷык ҳгәаҟын, ишыжәбо ҳҭысит. Ҳашьҭахь абна ижәбоит, аҷкәынцәа иҵегьы иааиуеит, шьҭа иҭахеит, аха ҽазнык еиҭаҳгеит. Убри ҳаҿуп, амҩа иаҳа-иаҳа ицәгьахоит. Сгәы шаанагола, иаҳагьы аинтерес ӷәӷәа ҳауеит абра абарҭ амҩақәа ҳахьҭало. 25 километра рынахыс ишәарҭаз амҩақәа ирнылеит алахәылаҩцәа, аамҭа цацыԥхьаӡа дара ааԥсара рныԥшуа иалагеит. Амашьынақәа уажәы-уажәы аӡмах илахон, урҭ рылгаразы лассы-лассы аихатә шаха рхы иадырхәон. Аҵыхәтәаны иахькыдхалаз аҿаԥарцҭа аҭыԥ аҿы автомашьынақәа бжьысуа иалагеит, х-сааҭк инарзынаԥшуа аџьипқәа аҳәынҵәа ирзыламгеит. Еицәангьы ҳақәшәахьеит, ақәа анауазгьы, асы анауазгьы. Ицәуадаҩхеит, аха ицхыраара еицхыраауа ауаа, аԥсыхәа зегь ҟарҵеит, иҭыҵырц азыҳәан аҩны ааигьежьырц. 12 сааҭ нҭакәкәа ицеит, аџьипинг алахәылаҩцәа ирулак Анхәаҟа иааит. Сынтәа Цәыббрамзаз автоклуб анапхгаҩцәа Мрагыларатәи афронт амҩақәа руак аҟны аԥшыхәратә експедициа мҩаԥыргараны иҟоуп. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат анаҩстәи атур хыркәшоуп. Араҟа еилкаахеит аиқәшараҟны аԥышәара зго акоманда. Уи атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ачемпионат актәи аиқәшара афбатәи атур аҳәаақәа ирҭагӡаны Гаграа ирыдыркылон Афонтәи акоманда. Ари аиԥылара ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа маҷымкәа иацын. Ашьапылампыласыҩцәа ампыл аҭаршәразы алшарақәа рыман, аха амбахьчаҩцәа қәҿиарала рымбақәа рыхьчон, мамзаргьы ампыл даҽа хырхарҭак алнахуан. Арыӷьарантәи Асҭамыр Ҵышәба изаашьҭыз ампыл иҽахьыгӡаны Гаграа аиааира рзааигоит. Ахәмарра хыркәшахеит 1:0 ҳәа. Аиԥылара ашьҭахь Гагра атурниртә таблицаҟны 10 кәаталак аманы ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит. Афонаа афбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп. Кәаталак змаз Галтәи Самырзаҟани Гәдоуҭатәи Риҵеи реиԥылара Галтәи астадион аҿы имҩаԥысуан. Ари аиԥылара актәи азбжаҟны Галаа аҿагылара бзиа аадырԥшит, ампыл аҭаршәрагьы зныкымкәа рҽазыршәеит, аха ржәыларақәа рхыркәшамҭаҿы ирықәҿиомызт. Иҳәатәуп Риҵа акоманда сынтәа ачемпионат аҿы аҭыԥ ҳаракы аанкыларазы алшарақәа шамоу. Иԥхьагылоу акомандақәа ԥшь-кәаталак рыла иреиҵоуп. Аҩбатәи азбжаҿы ахәмарра аҽаԥсахит, еиҳарак ампыл еимыздоз Риҵа ахәмарҩцәа ракәын. Ҩ-мпылкгьы Самырзаҟан амба иҭадыршәуеит. Аиԥылара хыркәшахеит 2:0 ҳәа. Гәдоуҭаа рҿы рҽаларкааит Аинар Гамсаниеи Алмасхан Џьениеи. Риҵа уажәы аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Ачемпионат актәи аиқәшара анҵәаразы маҷ ауп иагу, аха уажәнатә еилкаахеит иарбан командоу аԥыжәара змоу, уи Аҟәатәи Нарҭ акәхеит. Динамои Нарҭи реиԥылара аԥхьа аҩ-командак аҵамхацызт, рхы азышьҭны аԥыжәара агара иазықәԥон. Ус шакәызгьы, ахәмарра аҩ-таимк рҟны еиҳа рҽаларкаауеит Нарҭ ахәмарҩцәа. Иагьҭадыршәит ԥшьымпылк. Александр Коӷониа хымпылк икоманда иазааигеит, иара убас Ҭемыр Агрба мпылк. Динамо акәзар, мпылк ауп иҭадыршәыз, Леон Ҭаниа ибзоурала. Ҳара ҳанҭыҵуа аӡәгьы ҳицәшәаӡом, избанзар ҳара ҳахәмарра ҳдыруеит. Ари егьи акоманда ихәмаруаз даргьы иҭабуп расҳәарц сҭахуп, ибзианы ихәмарит, аха ҳара ҳаӷәӷәахеит иахьа. Хымпылк аҭаршәра сылшеит, аха уи зегьы акоманда аҷкәынцәа, сҩызцәа зегь роуп, инаҳагӡеит. Ҳазегьы ҳаицны схала сакәӡам иҟасҵаз уи. Ҳаиҳабы ишиҭахыз убыс ҳахәмарит, ҳаизыӡырҩны, ҳаицны, убри азоуп инаҳагӡеит, убри азы акәын. Ачемпионат ҩ-еикәшарак рыла ишьақәгылоуп, иагьхыркәшахоит лаҵарамзазы. Ашьапылампыл иазҿлымҳау зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп сынтәа аԥхын Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат. Ҳара иҳаӡбеит ҳдырраҭара иалагӡаны ачемпионат иалахәу акомандақәа ҳарзааҭгыларц. Уаха ҳрылацәажәоит агәыԥ А иаҵанакуа акомандақәа. Агәыԥ А шьақәгылоуп амундиал иаԥшәымаху Урыстәыла амилаҭтә команда, Саудаа Аравиа, Мысреи Уругваии еизго ркомандақәа. Ҳәарада, иахьаԥшәымоу иабзоураны Урыстәылатәи акоманда зегь раасҭа адгылаҩцәа аиуит. Асовет Еидгыла анеилабга ашьҭахь Урыстәыла еизго акоманда адунеи зегьтәи ачемпионатқәа рахь хынтә мацароуп иахьалашәахьаз, 1984, 2002, 2014 шықәсқәа рзы. Алҵшәа бзиагьы уаҟа аарԥшаар рылшомызт, зныкгьы агәыԥ иазымҭыҵӡеит. Ишдыру еиԥш, Урыстәыла алԥшааратә етап иахымскәа ԥшәымаҵас ишиашоу сынтәа имҩаԥысраны иҟоу ачемпионат иалашәеит. Ҩышықәса ирылагӡаны аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргон, аха уаҟа иаадырԥшыз ахәмаррақәа еиҿкаан ибзиан узҳәом. Уи зыдҳәалоу 2016 Европатәи ахраҿа ашьҭахь азыҟаҵаҩ ҿыц Станислав Черчесов имҩаԥигаз аиҭакрақәеи аԥсахрақәеи ракәзар ауеит. Актәи акоманда иадиԥхьало аҿар макьана ишахәҭоу еимеишьцылацзаргьы ҟалап, ҳәарада. Арҭ азҵаарақәа зегьы рҭак ҳауазар акәхап рашәарамзазы. Хаҭала ашьапылампыласыҩцәа ҳарзааҭгылозар, еиҳарак агәыӷра здырҳәало Фиодор Смолови Александр Головини роуп. Дара аҵыхәтәантәи асезонқәа рҿы ахәмарра бзиа аадырԥшуеит рыклубқәа рҿы. Саудаа Аравиа ари атурнир аҟны зегь раасҭа иԥсыҽу акомандақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара аилазаараҿы еицырдыруа ашьапылампыласҩы ҳәа уаҩ дыҟам, аха уеизгьы иатәамбаӡакәа рызнеира ҟалом. Дара ФИФА ареитинг аҟны 63-тәи аҭыԥ шааныркылозгьы, аҵыхәтәантәи алԥшааратә хәмарраҿы Иапониа ркоманда 1:0 ҳәа иаиааины, еиҳа иӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡо Австралиа амилаҭтә команда иаԥысны ачемпионат алашәара рылдыршеит. Аҭоурыхк уазааҭгылозар, Аравиа ахынтә Азиа ахраҿы иаԥсахахьеит. Раԥхьаӡа акәны 1994 шықәсазы Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи ачемпионат иалахәын. Аӡәгьы дышрықәымгәыӷуазгьы, афинал аабарактәи ахәмарра аҟынӡа инаӡеит. Уи амундиал аҿы Саид Аль-Увайран иҭаиршәыз ампыл адунеи зегьтәи ачемпионатқәа рҿы зегь раасҭа иԥшӡоу ампылқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Африкатәи акомандақәа зегь раԥхьа ачемпионат ахь алашәара рылдыршеит Мысра еизго акоманда. Дара анапхгара рзиуеит еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ҳектор Купер. Мысра акоманда иаадырԥшуа ақәҿиарақәа еиҳарак изыдҳәалоу ари асезон аҟны 39 мпыл ҭазыршәхьоу Ливерпуль ажәылаҩ Мохамед Салах иоуп. Иара иааирԥшуа ахәмарра икоманда акыр ишахьыԥшугьы, Мысра реилазаараҿы иҟоуп еиҭах Европа иқәгылоу ашьапылампыласыҩцәа. Ашьапылампыладырҩцәа ргәаанагарала, Мысреи Урыстәылеи ари агәыԥ аҿы аҩбатәи аҭыԥ аанкылара иазықәԥоит. Агәыԥ А аҿы зегь раасҭа аԥышәа змоу, насгьы акоманда аилазаараҿы зегь реиҳа ашьапылампыл аиаҵәахәқәа ахьыҟоу, ҳәара аҭахума, Уругваи еизго милаҭ команда аҟноуп. Уругваи адунеи зегьтәи ачемпионат ҩынтә иачемпионцәахахьеит, Америка ахраҿа 15-нтә иаԥсахахьеит, ҩынтә аолимпиатә хәмаррақәа ириааихьеит. 1930 шықәсазы раԥхьатәи адунеи зегьтәи ашьапылампыл чемпионат ахьымҩаԥысуазгьы дара рҿоуп. Уаҟа аԥшәмацәа афиналтә еиԥылараҿы Аргентина акомандаҟны 4-2 ҳәа аиааира ргоит. 1950 шықәсазы Бразилиа имҩаԥысуаз амундиал аҟны Уругваи еиҭарылдыршеит аиааира агара. Аҵыхәтәантәи ахәмарраҿы иԥылон Бразилиа Уругваи, усҟантәи ачемпионат аформат инақәыршәаны, ари ахәмарра иҭахарыла ихыркәшахазҭгьы, аԥшәмацәа кәаталала Уругваи рԥысуан, ахраҿагьы дара иргон. Актәи ампыл Бразилиа аҭаршәра рылшеит, аха аҩбатәи азбжаҿы Уругваи акоманда алҵшәа еиҟарартәуеит. Аиԥылара хыркәшамҭазгьы Иџьа икоманда еиҭа мпылк азааигоит. 200 000 рҟынӡа Маракана астадион аҟны еизаз ахәаԥшыҩцәа рыбла иабаз рызхаҵомызт. Сынтәатәи ачемпионат ҳазааҭгылозар, Уругваи еизго акоманда алԥшааратә етап аҟны 31 кәатала рыманы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит, 18 хәмарра рҟынтә жәба ириааит. Уругваи амилаҭ командаҿы иқәлоит адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыласҩцәа, урҭ иреиуоуп Барселона жәылаҩ Луис Суарес, ПСЖ ахәмарҩы Едисон Кавани, ахьчаҩ Диего Годин. 2006 шықәса аахыс напхгара азиуеит аԥышәа ду змоу азыҟаҵаҩ Оскар Табарес. Иара 2010 шықәсазтәи ачемпионат аҟны икоманда афинал азбжанӡа анагара илшеит. 2018 адунеи зегьтәи ачемпионат аартхоит рашәара 14 рзы Урыстәылеи Саудар Аравиеи рыхәмаррала. Аҩбатәи аиԥылараҿы еиқәшәоит Мысреи Уругваи ркомандақәа. Анаҩстәи ҳдырраҭарақәа рҿы ҳрылацәажәоит иаанхаз агәыԥқәа. Ибжьашәмыжьлан аспорт адунеи. Краснодар имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни рыспортсменцәа еидызкылаз аицлабра. Уаҟа 500-ҩык инарзынаԥшуа атлетцәа рхы ԥыршәан аиааира агаразы. Ҳара ҳтәыла ахьӡала иқәгылаз реиҳараҩык аԥхьахә ҭыԥқәа рыҽрыԥсартәит. Ҳтелехәаԥшцәа, аиҿцәажәара иаамҭоуп, уаха дсасны даҳҭоуп иласу атлетиказы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Лолита Назарс. Добрый вечер, Лолита Викторовна. Добрый вечер. Расскажите о вашей поездке в Краснодар. Как вы оцениваете выступление спортсменов? Эту поездку ждали ребята, отбирались самые лучшие. На соревнованиях этих участвовало очень много российских спортсменов. Из нашей команды всей большой участвовало четверо взрослых ребят и остальные младший и средний возраст. У нас хорошо выступили Зинченко Дмитрий, завоевавший первое место, и Агрба Арсо. Это победители этих соревнований. На вторых местах у нас оказались Самсонова Анастасия, это ведущая наша легкоатлетка, Саид Бозба, и на третьем месте Паншин Константин. Кстати, эти взрослые ребята, которые все приехали с призами, с грамотами и с медалями, они все работающие. Это тоже один из интересных фактов. Они и работают, и тренируются, находят время. Это тоже образец для подражания для детей. Поездка наша состоялась благодаря Государственному комитету по физкультуре и спорту. Но я довольна своими спортсменами. Приехали мы с хорошими результатами. Три первых места, два вторых и одно третье. Очень обрадовали юные, которые улучшили свои личные рекорды. Насколько мы знаем, вы сами участвовали в соревнованиях и даже победили. Как вам удаётся поддерживать форму и часто ли вы принимаете участие в подобных мероприятиях? Ну, по большому счёту, мне не хотелось бы, чтобы акцентировались именно на мне. Моё участие в соревнованиях, оно чисто символическое, как образец и показатель здорового образа жизни для молодого подрастающего поколения и для разнообразия собственной жизни. Участвую я часто и в массовых забегах российских, и здесь тоже бывала. Не секрет, что лёгкая атлетика в стране сейчас не на самом высшем уровне, несмотря на то, что у нас в советское время были знаменитые легкоатлеты, которые прославляли страну за рубежом. С чем связан такой спад, на ваш взгляд? Самые лучшие достижения и результаты в Абхазии были в 70-х, 80-х годах. Такой человек, как Виктор Санеев, трёхкратный олимпийский чемпион и серебряный призёр Московской олимпиады, естественно, прославил Абхазию на все века, можно сказать. Саида Гунба, но всё это показатели советского времени. С тех времён лёгкая атлетика пошла на спад. Сейчас она находится на, прямо можно сказать, на низком уровне. Естественно, большую роль играют условия, раздевалки, состояние стадиона. Я даже могу сказать, что дети наши, легкоатлеты, ну, настолько радуют своим отношением, терпением, в любой холод, в любую жару, не имея возможности заниматься в дождь, не имея никакого инвентаря, редко выезжаю на соревнования, и всё равно команда у меня большая, пополняется всё время молодыми детьми. Есть, растёт поколение, которое проявляет себя на соревнованиях очень хорошо. Вы всю жизнь занимаетесь развитием лёгкой атлетики и воспитанием спортсменов. Какие дисциплины более развиты, а какие менее? В связи с тем, что в лёгкой атлетике нет инвентаря, соответствующего всем видам лёгкой атлетики, так как она очень объёмная, более 50 видов, поэтому уже приходится исходить из того, что есть, заниматься развитием тех видов, которые возможны в данных условиях. Но в основном это все беговые виды. А есть виды в лёгкой атлетике, где именно нужен инвентарь. И не просто инвентарь, а хороший. Это технически сложные виды спорта: барьерный бег, прыжки в высоту, прыжки с шестом. В течение года сколько соревнований для детей и для взрослых вы проводите? Я считаю, как тренер, проводится очень мало соревнований, особенно для детского возраста, потому что пропаганда и агитация вида спорта начинается с детей. Чтобы их привлечь, нужно очень много детских зрелищных соревнований и спортивно-массовых мероприятий. Дети очень любят бегать, очень любят соревноваться. Даже можно сравнить с прошлыми годами ближайшими. Больше было соревнований, сейчас уменьшили. Погодные условия улучшились, и это хорошая возможность для любителей побегать. Много непрофессиональных спортсменов приходят на стадион. Для многих людей понятие лёгкая атлетика связано именно с бегом. много людей, которые в вечернее время, когда заканчиваются тренировки, действительно уделяют внимание своему развитию и ведению здорового образа жизни. Раньше такого не было, сейчас больше людей приходит. Лёгкая атлетика — древнейший вид спорта. Вот расскажите, какие качества он развивает, почему людям нужно заниматься спортом? Люди, которые связаны со спортом и вообще интересующиеся, они знают, что есть такое понимание или понятие, как три кита, на которых строится спортивное развитие. Это лёгкая атлетика, гимнастика и плавание. Поэтому это основные виды спорта, в которых ребёнок получает развитие. Почему большая часть учебного времени в школах занимает лёгкая атлетика? Потому что это базовый вид спорта, который даёт всестороннее развитие. Поэтому ребёнок, который переходит с лёгкой атлетики в другой вид спорта, он становится одним из лучших. Легко, физически он развит, потому что почти 80% видов спорта связаны с бегом, с прыжками, с выносливостью, скоростью, с ловкостью. Это то, что даёт лёгкая атлетика. Какие ближайшие мероприятия у вас намечаются? Три крупных соревнования, и следом за ними уже начинается спартакиада республиканская. Сейчас у нас 21-го нас ждут соревнования на призы Саиды Гунба, где включены пять видов по двум возрастным группам. Естественно, могут принять любой желающий, но с медицинской справкой. Далее у нас следуют соревнования на призы, посвящённые Акопу Самвеловичу Керселяну. Они у нас традиционные, ежегодные. И одни из самых интересных у нас перед летом — это уже большие забеги нартов, которые начинались аж в 2001 году. Они проводятся почти в основном в городе Сухум. В прошлом году проводили в Ткварчале, провели очень интересно. Хотелось бы, чтобы их проводили в разных городах, чтобы дети поездили по Абхазии. Это тоже пропаганда лёгкой атлетики. Лолита Викторовна, спасибо за интересную беседу. Желаем удачи в вашей работе. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәалаҳаршәоит уаха ацасны дшаҳҭаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Лолита Назарс. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Ҳара ҳанҵамҭақәа зегьы шәрыхәаԥшыр шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы. Уажәазы абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.